กราบคลิปที่เรามานั่งเล่นอ่านหนังสือกันซึ่งก็วันเดียวกันไม่ถึงปีผ่านไปด้วยซ้ำแล้วก็มาอ่านคลิปใหม่เพราะว่าในคลิปที่แล้วมันอัดเกินแบบ50 นาทีไม่ได้ตัวนี้อ่านไปประมาณแบบพ่อก็อ่านด้วย40 นาทีนะครับคนนี้อ่านไปแบบ1 นาทีนะครับยังเร็วครับว่าตาอันนี้ตาผมแล้วซึ่งผมจะไม่เล่นตามกติกาล้อเล่นคือผมจะโหดกว่าเดิมผมเก่งอ่านหนังสือภาษาอังกฤษครับรู้ไหมอะไรคุณผมพ่อแชมป์กับเอมี่ไปหาหนังสือที่คุณแบบคิดว่าอ่านยากที่สุดในนี้มาให้ผมอ่านเลยเร็วยูเลือกดิพ่อไม่รู้เรื่องไหนยากที่สุดอะยูเลือกมาหนึ่งพ่อก็ดูแบบคำเยอะๆไม่มาถึงไม่เอาวันนี้ไม่อันนี้ไม่เอาพี่ไม่ได้ตามกฎธรรมดาพี่จะอ่านแบบยากๆพ่อจะหาอันยากๆมาให้พี่อ่านหาอันยากที่สุดเท่าที่ตัวเองคิดแล้วก็เห็นนะเขาบอกเก่งไม่พ่อหนูต้องดูก่อน80%อันนี้80%นะเลเวลอะไรเนี่ยไม่หายอ่ะไม่บิวเดอร์นเบสเตตไนน์เอาเรื่องนี้ไปไม่เดี๋ยวหนูไม่อย่าเพิ่งเดี๋ยวพี่ต้องดูสเตตก่อนไม่เดี๋ยวอ่านเลย8โอเคอ่านได้นี่ดูสิเขาจำลองหาทั่วกว่านี้เพราะมันมีหนังสือที่อ่านยากกว่านี้เท่าที่7เอาไว้ขอโทษตาเท่าที่คิดไว้นะมันน่าจะมีเรื่องที่5ดูหน่อยโอ้จ้า56นั่นแหละเมื่อกี้ยากสุดแล้วอันไหน8เหรอ8โอเคเขาอยู่สเตจ9แล้วอันเนี้ยเดี๋ยวแป๊บนึงโหสเตจ6ขี้เกียจจังสเตจ6แล้วเลเวลโอเคงั้นมาอ่านเรื่องนั้นก็ได้เลดไลดิ้งฮูดเจ้าหนูน้อยหมวกแดงเวอร์ชันภาษาอังกฤษสเตจสูงสุดนะครับสเตจ8นะครับโอ้โหไม่ได้เห็นยากครับผมสเตจ10นะครับจริงๆเจ้าสเตจ9อันนี้อะไรอะโยชิอันนี้อยากอ่านมากเลยเดี๋ยวทำคลิปนี้เสร็จไปอ่านดีกว่ามา The Tale of Little Red Riding Hood อย่ามาถีบพี่ดิซื้อพี่เปิดแล้วออกไปอย่ามาถีบมา I'm not sure I should let you go said mother The forest is full of all sorts of dangerous things who knows that might happen Little Red Riding Hood sighed We've been over already mother she said I promise I will be careful and I've got my mobile phone My God ตรงนั้นหมวกแดงในเวอร์ชันนี้มีโทรศัพท์ด้วยนะฮะโหดเกินอ่านต่อ Wellคนอ่านหนังสือI will the path Mother little Red Riding Hood As soon as she was deep in the woods and right his and punch the airเฮ้ยมาเล่นหัวดิอ่านต่อคือมันก็กวนน่ารำคาญนะโอ้โหทำไมมีอันนี้อยู่ด้วยคือมันกวนน่ารำคาญเข้าใจไหมไปแล้วไปก็ไปไหนไปแขกรับเชิญแย่เกินนะครับคือเขาแบบนูบเกินอะเขาอ่านไม่ไหวอะครับเขาเลยโอ้
ก่อนนะครับไม่ เขาบอกห้ามโยนด้วยตัวเนี้ย ข้าบอกว่าข้า เต ไม่ อ ได้ ร์ ย ส อ อง มแพ้ Little Red Riding Hood has returned of the old. He felt grown. His mother had given her granny for but suddenly a dark shadow fell across her. She stopped in her tracks. Hello there, said someone with a very deep voice. And who are you? Papa. อยากเลยมันมีกี่หน้า This ไม่ยากไม่ยาก Around I saw a hairy that had what right too rolled the hairy figure. What a sensible girl you are. I'll leave you to my grand, said Little Red Riding Hood. She lives in a cottage. She lives in a cottage on the other side of the forest. I mustn't be late. Bye. Oh, do a Red Riding Hood of is to see the had this friendly but still about him. And it came to her that a figure had been the big bad wolf. Mother had showed her his picture on a web, so she should have known it was him straight. Phew! It looked like it had a narrow. But why had he pounced on her? Perhaps he had been put off by the woodcutter walking in the trees nearby. The woodcutter had a truck, and he was pretty good with that axe. Store with woodcutters numbers in her phone. You never know when I might come in handy. Little Red Riding Hood said to herself. Soon she had forgotten all about the big bad wolf, and she carried on walking, enjoying the warm day. And being out alone, she even stopped to pick up some wildflowers for Granny. Chapter 3. After a while, she arrived at Granny's cottage, just about to knock on the door when she noticed it was open. How strange! Perhaps Granny had left it open for her.
Hello, Granny, she called out. I brought you some goodies. Hello, sweetheart, a deep voice replied. I'm here in the bedroom. Little Red Riding Hood stopped at the bedroom and peered into the room. Somebody was in Granny's bed wearing Granny's night dress and Granny's nightcap. But it wasn't Granny. Oh my God! It was the big bad wolf. Well, don't just stand there, growled the big bad wolf. Come in! Several things ran through Little Red Riding Hood's mind all at once. What had he done to Granny? She realized it was her fault. The big bad wolf was here. She had told him exactly where Granny lived. Little Red Riding Hood knew she was in great danger, too great, she thought. He first tripped out on her own, and it was going to end in disaster. The girl who was eaten by the big bad wolf. People would remember her as the girl who was eaten by the big bad wolf. Once upon a time, they said, Little Red Riding Hood went to see her granny, bumped into the big bad wolf, and didn't live happily ever after. Oh my God. She had ตื่นได้แล้วจะจบแล้วนะ She had to do something and quickly. But who? But what? Then she looked down into the basket of the goodies. I saw a mobile phone that stayed there. Could you hang on a miniature, Granny said. Little Red Riding Hood, there's something I need to do. The big bad wolf looked at her surprised. Little Red Riding Hood smiled, stepped out of the room, and started sending a text message. The big bad wolf had got out of the bed and was creeping towards her. What big ears you've got, Granny, said Little Red Riding Hood. To slow him down, really, growled the big bad wolf. All the better for hearing you with. Yes, and what big eyes you've got, said Little Red Riding Hood. All the better for seeing you with, growled the big bad wolf. He was creeping towards her and getting closer and closer and closer. And we've got late. Big toes. As
many times in her wardrobe. Bit well, looking forward to more trips out on her own in hadn't he? I thought I would. Oh, no. แอนได้โหแนน เอา ครับนะครับรวมแล้วกับคลิปเอามันเป็นคลิปเดียวกัน แต่ไม่พอนะครับบายบายเจอกันใหม่